Aneqaasoq iterfigisanni eqqaavara naalagara. Taassumami ullormi nutaami atorumakkannik tuneqqimmata. Qujassutsinnik qullartitsissaanga tunniussat inuunerpummat pillugu. Neriagaara tunissutilinni paarissavara ullumi. Ikinngutikka paarilluakkit sernigikkit inuunerini. Asagakkit nuannarigakkit tassiukkit ajunngitsumut. Aamma taakku uattulli aamma ullumi inuuneq aallarnermassuk. Taamaammi assannut ilinnut tunniuppakka paarigigit. Ilaquttakka paarilluakkit ullormi atugassaasumi. Ikioqquppata ikiukkit isigaatimmi taakkunnguit. Aamma taakku tunissutilinni angingaartoq inuuneq aallarnermassuk. Taamaammi assannut ilinnut tunniuppakka paarigigit. Tunniuppakka paarigigit. Aallarniutigaavut Jens Gustav Lennelu uani Peter Josefsen erinarsortoralugu Jens Gustav Eliassenip erinniaralugu taalliaa atorpaat Ulloqaasoq. Erinarsoqatigiinni nipilersoqatigiittartullu Jens Gustav Lennelu uani aallakaatitami immikkoortoq kingullermi erinarsortillattaarlugillu aasaq Tasiilamut angalasimaneq ikkersaartitassavagut. Tasiilamiinnerminni alakkagassat ilagaat Tasiilap oqaluffia Piitallu Maniitsup oqaluffiani aamma pattattartuusartup oqaluffiup pattagiaa misilittalaarsimavaa. Nipilersuutit taava suut tassa taamatut soorlu unnersiutinik tusarnaartitsigaangassi atortarpisi? Nipilersuutit. Aap, tassami soorlu nipiliuutit. Instrumenti eqqarsaatigalugu. Aap. Aap. Pattagissat, guitari, bassi, trommi. Qilaatini aamma peqarpunga. Taava arlaatigut peqataatittarpisigit soorlu Tasiilami tusarnaartut soorlu immaqa qilaatersortartoqarpoq imaluunniit arlaannik? Tassa erinannguaq ataaseq piukkunnikuugakku Tunumiunik ilalerluta atussallutigu. Tassa taanna tusarnaartitsineq sioqqutilaannguarlugu misileriaratsigu ajunngeriarmat tusarnaartitsinermut ilanngullugu akulerunnikuuarput. Aap. Tunumiutut inngernertalerlugu taamatut. Makku ukumi soorlu ulloqaasoq allallu tamakku saqqummersinnikuusasi atortarpisi ilappaguni? Tassa taanna ulloqaasoq tikikkattali angerlarsimaffinnut erinarsooriartoqqusaanerni taanna kissaatigineqaannavippoq ila. Ullut taakkua tappavaniinnitsinni ullut tamaasa angerlarsimaffinnut erinarsooriarpugut. Nuannisarsimannguatsiarpaloqaasi. Ilaa, nuannisaqaaq. Imaat. Uanga Svinnitulli misigisimagama tikikkiartulerattali tassa qaqqat takusinnaanngorlugit qulakkerilerlugu tassa qangali kissaatigiuartagara piviusunngulersoq. Tassani pikkusullungali aallartereerama qullilillattaarlunga mikkiartuinnalerlutali. Pikkunartupilussuuvoq misigisaq. Sermersuaq qulaakkatsigu pujorami. Taava aatsaat nuna taava tikilerlugu pujuertitilersoq. Aamma pikkunaqutaagami qaqqat nuillattaartut erseraluttuinnarlutik. Qaqqarujussuullutillu. Qaqqarujussuit tupinnaqaaq inngigissorput. Tikilerattami, ilumoorpoq tikikkatta Kulusumut niugatta immaqa tamangajattami qulliliortiterpugut pikkusussuataarluta. Suu, ila. Tassa 98-imi Tasiilamiikkatta uanga eqqaamasakka, qanoruna. Iluamik eqqaamavillaannginnakku. Kisianni tassa Kulusummullu Tasiilamullu tikikkatta assorujussuaq nuna nuannerpoq. Tikikkiartornerput qanoruna. Mikkiartornerput Kulusummut. Qaqqarsuit Kulusuk taavalu illuatungaani. Taamatut mikkiartoratta assorujussuaq alutornarpoq qaqqarsuup. Akorloqquaa. Suu. Aa, akornanniillusi. Suu, imarlusi korasaartut. Eqqartorujorujussuulluni assorsuaq kusanarpoq. Nunatsinnut qaammaqqutarfilluni tarnertusigaangat issillarluni inunnguaq taava nikallussava. Nikallussava. Tarnertusigaangat issillarluni inunnguaq taava nikallussava. Taamaalerpat taava imannginnerpaaq. Juullileqaaq, juullileqaaq, tassaavoq uppertup tipatsuffia. Tipatsutip Guutimit aqqarfia. Kalaaliminertuukkatta aamma taamaalilluta erinarsoqqarnikuusugut ukua ilaginnarnikuullugit. Taava orsoq naasuliartarfimmiilluta qilalukkat orsuatariortiaanngikkuni suna asiutsiaasaq qanoq pinerpoq. Uanga oqartarnittut imaakkami. Tiguakku. Pikkunaq, qanoq pineq pikkunanaarlugu. Taava Jens Kuuta isaassivigakku. Tigusinnaarluni. Imaaleqqilluni. Imaaleqqittungalu. Assut tunuarteriusarami pikkunanaarunarlugu. Taava erinarsoreernitta ilaanni taanna oqaluttuaralugu pikkunanaarnerarlugu. Ittuata oqarfigileriallaraannga, uu, pikkunartut allatut isumaqartipparput. Taava qungujunasoorujussuugami aperigama qanoq isumaqartikkassiuk. Uu, Taava. Erinarsoqatigiit aamma ilaqarput ukiut tamapajaasa juullerujussuup pullaassaani, tassa 25. decembarip pullaassaani, Maniitsup illoqarfia tamakkiusallugu silatangiaasartunik. Perornerulerama ilanngunnikuuvunga, ilagisalernikuuakka juullerujussuarmi ullaassakkut imaluunniit taamanikkut unnuami annerusarpugut illoqarfiup annerpaartaa piniarsaralugu illut tulleriiaallugit silatangiaaffigisarpagut. Ukiuni qaninnerni amerliartorusaarluta maanimiorpassuit nuannarilerlugu ilaasalernikuupput, kingullertigut inuppassuusarpugut. Taava iluatsiinnarlugu aamma bussini iluatsitsinikuuvugut ukiut tulleriinni bussit atortarlutigit. Taava aamma allat biilillit ikiuullutik, tassami angallattarpaatigut kingullertigut illoqarfik tamakkipajaasallugu naalagialertinnagit silatangiaasarpugut. Erinarsoqatigiittut ingerlalluassagaanni imminut ilikkarluarsimanissaq ataqatigiilluarnissarlu pingaaruteqartarput. Tassa immitsinnut nalunnginnermik massakkut niperpullu taakkuulluta sungiusimasorujussuullutigu. Ataasinnguaq peqanngikkaangat malugisarparput, malugingaatsiartarparput. Immitsinnut pisariaqartittorujussuulluta nalunngilarput. Taava qataannerup tullia aappaa nuutersornermut pikkorinnerusoq aappaa unnersiutiginninnermit tullernermut pikkorinnerusoq. Taavalu ukua pattagissanik paarlakaajaatileeraangata nuannersut ilagisaramikku. Massakkut arfiniliuvugut, arfineq-marluunikuugaluarluta. Peterliuisinnertarput Kangerlussuarmut nuunnikuugami. Aamma sungiunniarsarivarput aallaqqaataaniit nipi taanna ataaseq peqanngitsoq. Naggataatungaavut erinaq aamma gospellerpalaartoq Jens Gustav erinniaralugu taalliarisaa tusarnaassavarput. Guuti qujanaq ullumi. Seqernup tarrilernera isigitillugu. Ullormut aqqusaakkat takulerlugit. Guuti uannut tunniussara. Uanga peroriartoqqullunga. Guuti qujanaq ullumi. Ullormut aqqusaakkat pillugit. Guuti qujanaq ullumi. Inuuneq tunissut pillugu. Qaammat alakkalaarnera isigitillugu. Inuit naapitakka takulerlugit. Guuti uannut tunniussara. Asaneqarnera misigitikkumallugu. Guuti qujanaq ullumi. Inuit naapitakka pillugit. Guuti qujanaq ullumi. Inuit pilluaqqusatit pillugit. Ullorissat saqqummerartut aapakkua. Guuti kusassaatitut pinngortitai. Unnummat eqqisseqqullunga. Sinillunga qasueqqullunga. Guuti qujanaq ullumi. Ullormut atortitaasut pillugit. Guuti qujanarsuaq. Inuuneq tunissut pillugu. Guuti qujanarsuaq. Ullormut atortitaasut pillugit. Guuti qujanarsuaq.